Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maremu Soninko, Soninkon xa mo kanu, o da xa kuɲi, o da xa nuwari, o da xa bismillah. O YouTube channel be gani Tunkara 2020, xa do xa mareme kani Baxumba Tunkara. Tunkara 2020 a ni Tunkara hillo xa hu, hillo xa hu, an ga na paro o yumunu, o murunu YouTube n kamai, an no murunu ti ke toxo yi. Lenki o ri kata xa yi haqqati be o ga ra YouTube ke create, o da a joppa ti masalanka yogo ti manaxanda Afrique toxo halle, manaxanda Afrique miskina xondi, manaxan sigi Afrique ga hinna ke al hala noxondi gajaŋani ta, abada manxaŋano o ku Afrique tundunŋa lenki Afrique ra sikata ma tankarage do jamanu naxati gelli o na du kita baka honxullu maxa sine ŋa ni ujine kamo kabi tandumen noxondi Afrique ga ra i xanne ŋutu baka honxullu maxa yi o minu ga sage dumarna lenki o na mundana ke masalanka o na howti ke ɲa noxondi masalanka ke o ra taxandi taxandu sikki ayi o ra taxandi hana londi lenki wardi taxandi hillandi ŋa o taxe gane rini xadi o na ke taxandi sikkandi o wa xollen kosini. O da masalanka o tana saxondi xadi ke halle bawo ni an ga na ti manexanda Afrique miskina xondi man na sababunu ɲa ko xadi manexano baka ke miskina xo noxondi kun sababunu xadi o warni ti kun xayi ni xaraga ni bogu men xarangani haqqati be Afrique tuwano ŋa taxo i ga di simbara hinun ka homi na wari nanti ko ani sababunu ŋa gella gana ni o gana gollitiya o do yimmanko ŋa o wa duɲini alhala tana noxondi ke ba n xoto ke alhala be o ga noxondi sasa kundu. Ke gana buguno ŋani o warni masalanka tana ti xadi ke masalanka a ya gani est-ce que o Afrique ra ba kapame na ɲa jaman bane ŋa ba? Xo Amérique hakini moxon be i ga ɲa ke jamandin kay i ga ra kata ma tankarage state ya. Est-ce que o xara wa kapame ma ke tankaro jamanu naxati na gingu kuraga ni hitta baka mena xanga o na ɲa passeport bane ŋa, o na ɲa député kompe dinka bane, président bane no mara, o na ɲa xalisi bane ŋa, o na ɲa passeport bane ɲano sumaxayi. Est-ce que kera ba ɲana ba? Ke xani masalanka ɲayi, Alla dunge noxonde o wartini xadangani Tunkara 2020 ya. Ke gana gironga do masalanta kitana, katana kitana xadi ke ɲa gani Pan African leaders. Hata minira konu xan panqo dangani. Konu xan panqino da, konu xan ɲiga hanqo dangani. Ado xadi konu xana mundo nan kawmi wona ɲa bani. Wa ku xartini xadangani i buguranunga hami be gi noxondi wa kilitini xadangani Tunkara 2020 ya. Ke Tunkara 2020 banani xadi Alla gana ro kice noxondi xadi masalanka dinka tana warni ke ɲa gani Afrique marana buru i ga tini dictators. Gelura du kita baka honxullu maxa. Konu xam maroyi bawoni da konanti gelura du kita baka honxullu maxa hiba te kata ma kamo hili tankarage immanke hiba kata kenga kenya mare Afrique xa ku noxondi i ga ra immanka siru benu kita Afrique do muɲi menu gari tiga nanti o gana toxo kudi menu kita na ngabo maxa i ga mara noyi. O ra jigi o wa haraxenden podi kita ya konati ke madangi immanku 15 noxondi i da kumbane kote a tiga. Awa ken noxon lenki immanka sire be ga Afrique ɲi ke ya xen kammaye o ga sine ke be noxondi 2020 sine 2020 ke. E ga joppe na immanko benu tiga awa ken noxondi Tanzania immanke ŋa John Magufuli. Ke ni goyi lenki awa de a ga digamu ke na xaye noxondi nanti o na kero yimmen noxondi nanti China do ku demanu benu garni katoyi. O na maxa saxo kuyi de. I ga ku face mask ni ga xando ku be rutini katoyi. O na maxa saxiya. Geto ku mi wuranta taxun na ga xa dabari ba. O ku mi wuranta taxun na ho dabari a na ɲi ken xarsi na toxo ku maxa ma heti tambo do hota nayi. Magufuli i da ko nanti a ken ni sira ke be gani Afrique lullanga. Afrique ro munga tigana. Awa ken noxondi Rwanda immanke Paul Kagame, i da xa tiga moxo siri bawoni, a ga pare na Uganda yillan kuppa moxon be, Uganda ga tere kille be noxondi, a ga na toxo jokkini kane ken alhalay, i da jigi nanti a wa kappe immanko wa ke be ga tigene. O ga na ro kin xenna xa bayinga ayni Afrique kin xenna ŋa, i ma Sénégal immanken toxo ŋa ni ayni Macky Sall, a xa ga ni sere be, a do drogote ŋa me, na Sénégal raga na yilla, na ɲa dingira kebe, yonkinu ŋa katunu, daha kitana, a na ɲi Afrique, o xana duwari place kebe, kubenu ga hanka o dangani nan kaso nanti, o ga munda Afrique na ɲa moxon be, a hay keni ken alhala i da ko nanti Macky Sall, a xama bo ken noxondi, Kayini i manka xaso benu ga mari Senegal noxondi, i di yogonu xa yiriga. Xana kusumu ku Tunkara 2020. Alla ga na duŋe. Ke ni girino ŋa ni, o na kita o kappalle maŋa, o tirinkandana, turuxotonte, a xa ga da hitte wori nanti, o na ke kawo masalan kanu ŋa. Mani xan sigi hatanbindina duru ŋa me xonno. Nke ni hatanbinde ɲa, an ke ni hatanbinde ɲa. O kuna me xoni, ŋa daga n jamaane ŋa, nta ho kitana bone, an ga na ri n jamaane ŋa, n xa ti ni nta n bontu kan, o nda hari me ɲi noxotana. O kusuni hombindi bananu ko ay di, o ne le du hasono me xadi. Ke masalanka kundu, o ga na kiɲe ke, moga yille o no mansegenini, na koy o tirinkandano ŋa, i ku ŋa ra hibe kita, o ni ka home, ke ni o da xasu masalanka ɲi, xari ke xomani, o wo no mballo no wurede ke, sere be ga hataji, no ku haqilalla, o ga kapo, o do ku masalankanu yi, a do dancande ga maxa katoyi, golle ke tere moxo ŋa, a do hotana ga maxa ke ɲagani, duwawu ndo digan sirtana be ga maxa, a do i ga munda noro kille noxondi, o joppe na kun kita, na mbogu o YouTube channel ke me, comment ni benu ga yanqana wureda ŋa, a do o go no mansegenini, o tirinkandano ŋa, i go dansana ti digan xan sirundo duwawunu ŋa, o wa xasu kuɲini, o wa xa nuwarini, watini, o goro jonko sun xaso kebe, Alla na noxondi, na galla noxondi o dangani, o suru ga na ra noxondi, yello suru ga na boga noxondi, o ga na a sumu, Alla ga na sumu kurago dangani, o ɲoxo ɲoxonto to watinto, Alla di jarana na gandi i jara, a gandi kahu jamaŋa, yelli o saxanon xa, a ga na yampi maxa, ni xabura nora kebe ga tora noxondi, a ganda girindi, kebe ga nema noxondi, a ganda jidi kunu ga tora noxondi, a gani tora nuku illa nema ŋa, o wa duwawu murunu xasu ko amonte ngorno sun xasu horomante kebe noxondi, o nan duwa me dangani, o na o miskinun xa de mo maxa mungudi batenŋa, kembire warno xa dangani masalanka ke noxondi. Afriki, i da ko nanti gelli o na du kita baka honkullu mare noxondi. Yogonu kun joppene na jaraginden dabari nanti hibe ga da Afriki toxo halle, awa ken noxondi. I ga da o ɲa komonŋa. Honkullu ŋa ri jonko Afriki, ni xoro, ni denge Amerikia, ni golni nungani ni ɲa komonŋa. Kamo karagi sine, hatanbinu nda ke ɲa ɲa, i ga komaxun kaccenŋa. Ken komaxu kaccen girino ŋa ni. I le rini xadi i do mara. Ni maren caxo kamma, ni teremoxonun caxo kamma, ni luwanun caxo kamma. I na jamanu kuraga na Afrique daga na kara, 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 kara ni moxo be ga lingi kundangani. Bawoni, an ga na Afrique hay, hakati be kubenu ga munda i no taxandi me, français nu ku do, anglais nu ku do, portugais nu ku, i ga munda i no taxandi me, hoho da haya noxu be ga lingandangani, gele ga na ɲi, xeeri ga na ɲi ke jamaane noxondi, wala misali daga sasa, xeeri ga na ɲi Sénégal sasa, kebe ga da Gambia wutu, awa xeeri yogo munda Sénégal noxo ke di, a na ti Sénégal, kumi ga da Sénégal mara, a na ti dangani xadin ku honne yeren xunne, i na gingi gerega, i na a maxa maxandi, i na rondi haxa xa honne ke tana xeeri ke di moxon be, o da kuncu wari, hakati be, i ga wo ɲiɲi kuragana ni taxandi me. Gabe da jaraginde dabari non xay. Nanti, komaxu ke halle, i ga do mara, i ken xanta bakka noxondi, i ya ɲa sabu yi o ga miskinaxu. O na ti, i nta bakka ken noxondi. Afrique miskinaxunde, kin xenna dunkonu, Europe nu nta bakka ken noxondi. Sikkandi, yogonu da jaraginde ŋa na minna, i ti marana buru benu ga mari Afrique hakati bogora du kite bakka honkullu ku maxa yi. O yi minu ga joppe kete na du mara. O benu, o ga o jike lo kube noxo nanti i wo dahandini. I wa xeeri litini kattoyi. Ku ɲa ɲa dictateur nu ŋa, ɲa ɲa marana burunŋa. I maxa dunŋe na mbugu sembe ŋa. I kunda sembe ke daga xabilan xalle ɲa keta i ya honi. I di i do mundi kisimaru ɲancirina me xeye ken korname. I da jamaane lemun kuma korname ke. Na ɲa sembe ndo sago ɲaŋe ŋa. A do na jamaane ke daga na kasara. Sere ga ra nta ho ketana na ko an ke ŋa na laxe lo i bononi kubeni gi dabarini, i na an ke nkurundi. I ti ke xa kappe na Afrique denŋe halle. I da ko nanti, lenki lenki o ga kitu ɲomini dingira be yi me siri siri siri, ken ni Afrique i manko ɲe. Xa o na ti xaranŋa, o ga da masalanka be o ga noxondi kunu ga ti xaranŋa ni mani xan Afrique toxo halle, o ga da part 1 londi, a yi ni karahana londi, o ga karahilandi ke be o ga digamuna kamma lenki, dalilinu segi o na kuɲa wutu, dalilu naxati wa digamunu ken kamma, Pati lagare bo garni si hakamma, o na yille dalinu ku naxati bane lono ken noxondi. Ken bire, o na ro xana ŋani o masalan kan noxondi. Ko ŋa di kitte ɲomi nanti, ken xenna dunkono do Europe no, i nta baka Afrique sage hallen do Afrique kasara be do bone be noxondi, o na honne ko xana ŋani ken noxondi. I tangana hay. Haqqati be duna gajan xora hillandi ŋa ɲeme. Kin xenna dunkono do Europe no, o ga ti kin xenna dunkono do Europe no do America no ay keta. I ga pare keta, i kunnan sege kane. I na semben kita, i fabrikan kunan golli. Économie kenan siro. I da kaho yogonu a sigindi. I na ti kaho bayina ŋani World Bank, ti duna su banki. I da Afrique, i do ketu yere, i nto sombini. I ti duna su banki. I yille kawtana da barni xadi, i ti ken da IMF, International Monetary Fund, i da ke xa dabari. I yille kawtana da barni xadi, i na ti ken ŋani WTO, a yani World Trade Organization, i da ke kaho xa dabari. Xa ku kahono su dabarinte, na mogo Afrika o, i ku ŋa ra dallu benu kaho me, i kunda ko nanti, International Monetary Fund wo, World Bank wo, kayni World Trade Organization ke. Kusu dabari haqqati be duna gajan xora hillandi ɲeme halle keta. I da ku dabari manen xa xanne maxa, i na tambo ɲarono miskinan jamanu ŋa. A na ɲi ku miskinan jamanu ra nta xa hoho dabarini, i ra nta tambo tu noxotana su, i rini ken tambo wuti ku ɲa maxa. O su watu, an ga na i tambo ŋutu ku di menu bankinu wa. Mina interest ncaxa kamma i na ti an ga na rini a tuga, an na tugana haqqati hulane. Walla xa, an ga na tugana su, an ga na kame a wuti ŋa su, an ke ŋa tugana, tugana 50, ma tuga 30, ma tuga 200. I na ke ɲa xili interest. Sasa, i ga da ken dabari, i di katta miskini jamanu go sakati ke Afrique tundu. I ro mansa kono no kure. Xa ga na paro na tambon kini xay. O da xa sartini ke ay de. O wa tambon kinna xay. Xa xa na kille ŋuɲini o da ŋaniya. Produit benu ga xama xa jamani ke noxondi. O su watu nta Afrique hakkani xeerin bane kotte ay. Ko Patrice Lumumba ga ra ko moxon be. A ti hoho su wa na Afrique a ga nta xa ɲa hoho. Alla da hoho su wa kinoyi. Ho ma kume hoho ay. An da tele ken jamani noxondi nanti xeerin ta kumma. An ta ti. Tankare ke do jamanu ku naxati. An ta nta jigindi noxodi. Jamane de nanti Alla ma xeeri kini kuyi. Gambia be ga ni watini honta Gambia. Alla da xeeri dinka go kino xay. Bawoni an ga te jamanu go noxondi mini jinti ma xene mini jin xobono. O wa kene ke Turki be kundu. An pompe be ga n kan noxo na sago ji, a laqe tuga tanga mini ke ŋa. Xa Gambia ke na ŋa ra geden boto noxo su. An minni ay, sente ji xobo ye tuno ŋani. Pompe be ga ra nan kan noxondi an minne, ke ɲi meni xeeri ɲa yi. O maxa ni walla maxa, ke ɲi meni xeeri ɲa yi. Ke geji be do ke hange be go maxa yi. Xeeri ɲa ni. Ken bire, i ti keta i ga tambonu benu, i na tambon kinne ŋa su, i da xannu ɲa kini o mansa kunanu kuyi. Xanan ka telle kane, o na tambonu ɲa kinne xay, kun tambonu o ga ni kini xay, xa na kille ŋuɲini o kaneya, xeeru benu ga xa maxa xa ɲiɲi ku noxondi, o na katu kille kitana kata kunŋa. A hillandi ŋa xadi, xa na kille kinoyi, xa économie ke. Mansa kunani kittembo wa kamma, xa na saga ɲana private ŋa. A na ɲi, o xa na katu kille kitana, o na ra noxondi. O wa kebe de bara, o na ken dabari. Miskine sago nta da. I da mani xa dabari, i da ku hiro saxondi, o yi manko kure. O saxanu ku, i na katu kille kitene, i na ri noxondi. O ku wa kibinu dabarini, i na daraja bogiya, i na qima bogiya. I ku wa kibinu dabarini, i na kuɲartini kattoyi, o na kuɲa xoboni kunŋa. I da karo yi manka hano kuyi. An na katu ke digame famunu. I ga da ke moxo nambe dabari. Ken bire, i ri dunŋe ti ku killuyi. Kay ke ni gajan kitti bure, bure, bure ɲe. I ga ri toyi Afriki i manko ŋa do ke haqatiya. Na ke here bure ri wure. Ke hay xo an ga ra sere ɲa du ti mexen jalaxo ɲe. Na saxundi, na kittu ɲeta halle, na xanjanxaro na saxundi, hara Afriki xanjanxaro ke ya di. Ke ki xa toxo miskina wala bawna abada xa na tamba wutu. Xoro tanbo ke teni ke ga da barindi moxo be. O na misali ŋutu Ghana jamani ŋa, bawoni kun ni koko soxa, i na koko ɲa soxono. An ga kebe na chocolat ŋa. I kun da ke ɲa soxono. I kun do Côte d'Ivoire. Ado, o na misali ŋutu ku jamanu hilliya. I ga daga Ghana, i da mani xa dabari. I ti Ghana dangani i na tanbo lo Ghana yi, Ghana mansa kunda ŋa. Ma i na killi ɲa wuɲi i dangani katta xeeri benu ga Ghana jamanen noxondi. Ghana saxa ŋa. Kayini xadi Ghana mansa kunda nan siri i ga demande be dabarini soxano ŋa. I na ke ɲa dagana, i na kutu mi, i na taxandi soxano koy. Gandi ŋa ŋana, Gambian kon tirni, xirisi ko tirni coopérative ga ɲi golini moxo be. I da mani xa dabari, i da Ghana do ken, ke alhala ko i da ke koy Ghana manko koy. Xa ga demande be kinni soxano i ga tini subsidies. A na ɲi soxana ŋa na kasara kita, mansa kunda na dema tay, walla xa i na hokini soxana ke, a ga du demana moxo be, a ga du sembenini moxo be, a ga kale kitana moxo be, a ga katunu na kitana i soxendi moxo be, a ga kebe soxono, i na gaga i laxali ŋa ke na tolon kita, ku xa na tolon kita. Sasa ti ma mansa kunda kene ke ɲa kutu kuyi. Walla i na taxandiya. Ken pagara soxanu ku toroxo a hinan nani. Gelli mansa kunda kuna wakile ke ŋa ta. I kun pay ke ni mansa kunda ku sumundini ya. I ga ni sumundi. Ken bire xadi, ken tanbo an ke ŋa na ken tugana an na i na ho saxa kamma. Nan ta ŋa na tugana su, an na tugana ke kaza hulane. Nda kame ke na ŋa na tugana kamo hilli ay. Sino sikki kanen di, sino naxati kanen noxondi. Sasa, i ga wakile ke sasa. Ghana ga ɲi maro be soxono. Ghana ga ɲi kubenu su kitana i jamane ke noxondi. Soxana ŋa ntaxa demande kitana a ga ncirana kebe dabari. An ga ta a koyindiniya. A découragé ni soxa ke noxondi a kita. Sasa, Ghana ya sagene maro ɲa kumani ni fankama jamanu kuma, kin xene jamanu kuma ga. I kun taxa maro kebe ga ɲa soxono ken cembe na taxandi. Ghana ya sagene maro ɲa kumani ni maxa. I haga dan jumundi xalisi be, a na yille maron kumandi ki ŋa xadi, xalisi ke lestele sage i kun konti noxoni xadi. An ken dan tanbo ke na toxo xadi. Xa da here ŋari, i ga da kebe tugu Ghana, i ga da kebe tugu Afrique mo, wala misalen katu Ghana do Afrique ko sa i ga tini Côte d'Ivoire, wala misalen katu Kenya. I da ke here bure katu Afrique wure. O na hay. Afrique hibi kumandi na mugu jaman pale narti o Afrique tundu ke noxondi o ga birenay, o ga dumu nahana bakay. Sina bane noxondi Afrique watini kata ma kamo 30 do billion karagi. O na ke ɲa kurtunu kata o Afrique tundu ŋa, o ga dumu nahana bakay. A ɲa maro karaba, a ɲa hotana karaba. 35 billion. O na ke ɲa kumanini nangiri jaman palle. I ti kewa kape, nanda kata 100 billion ŋa gella ga na ɲi, heri ga ma kuti Afrique alhalo kuy. 30 do billion karagi. Ke ɲa ngiri jaman palle a garni Afrique tundu ke noxondi. O ga dumu nahana bakay. I ti gella ga na ɲi Afrique i mega masigi tandi. Na yaxe muru xibare ke su. Ke ŋa telle Afrique wutu, 100 bili wayi, 2030 ya. An ga na Afrique hay. I ga ɲa sabu i na ku killu kutu Afrique kane. 58 million children. 50 million segi lemine. Ke ɲa telle saxo baren kama Afrique noxondi ki dullinto. Walla hari ga kebe gana, ken peti gande kebe ŋa tu nanti a wa hate nahana. Hate ga jamu kitana tay. Nan bogu xadi, Afrique yimme tundu ke di xadi. Hibe ga tele kata ma 65 million karagi hectare. O na xili, 100 metra sugadi. Ke ni hectare ŋa, an ga ni xanne noxondi. Ok. 65 million karagi metra, wala o na ti hectare, karanko, o nda i bira xence ni ga tini yeggano, yo, 65 million karagi yegga, ke ɲa na Afrique noxondi, a na ɲi ken nan ci ɲa na soxen bane kotti ay. Xa bawoni i ga ro xanjan xaro kundu, o konto kompero kitana wakatunu kun coxono moxon be, o na du munna. I ti Afrique bane kotti, Afrique bane kotti, bilio do hore me ga saxa Afrique noxondi, sere ga saxa Afrique noxondi. I ti Afrique bane kotti raba ken bilio sere birandini, i na yille duna kotten birandini xadi. I ti Congo bane de, Democratic Republic of Congo. Ma butu ga bugu jamane be noxondi. I ku ɲa ga tini ti xasinti ku maxa, i ga élection dabarini, ko siriyen dabarini. I ti kun bane kotti ga na ti wa sikki, i raba Afrique birandini. Haqqi, i ɲiɲe ke barakinte moxo. Xeeri be ga ɲi ke noxon di, ɲiɲe ke ga laba soxen polla xen ŋutu moxon be. I ti Nigeria nta di de, Ghana nta di, South Africa nta di, Congo baane, koti Democratic Republic of Congo, i kun baane koti raba sikki na Afrique birandi. Xa Afrique birene kamoxo, an ŋi n tuntunu, an ŋi n tanu bakke ŋure. Ok. O na daga Afrique hay harsa, o miskina o ke ga alhala be noxon di. 600 million. Ken ɲa ken Afrique noxon di harsa courant nti maxa. Courant nti maxa, mini ji nti maxa. 600 million. Ken ɲa saxa Afrique noxon di. Courant nta kun maxa, ji nta kun maxa. Ke su ɲa dangani miskina xuɲe. Bawoni lenki kota keta, haraxundi ke gari. Afrique ro muɲi megera hamintaxo. Nanti o na here xara o na mparaxe. Kun paraxindu, o na munda o na yellanu ko ko hinannani. Kun yellanu keta kembire, yaxenare muri haraxindu kuyi. Yellanu benu ga ra ɲa, ma sabunu benu ga ra ɲa, Afrique ga toxo halle. O wa kori kane kitana. Awa ken noxon di civil wars and terrorism. Ku gajaŋu benu go maxa. Gajaŋu ɲimbe ŋa kori kalla. Daga Libya, daga Nigeria, Boko Haramun wano ŋani. Daga Sudan, South Sudan, North Sudan, Eritrea. Kusuni dingira ɲa ŋa tu nanti gajaŋe ŋa hinna ku maxa yi. Gajaŋu ɲimben kori kalla. Ken xena dun konta muna gajaŋe ke yimbe ŋa kalla. Bawoni kunna xeer ɲa kitana gajaŋe ɲimbe ŋa na komi Afrique noxon di. Kela samantenni. O kunda maraxa dabarni. Ku gajaŋe ku buru o kunta ku dabarni. Rebelle na kun kitana kammoxo. Na du sembeni tayi. Na gajaŋen tiɲen kutu Afrique noxon di. Ke bane koti sere ŋa ta wana ɲimen cirana du jabi ko ya nanti sere ɲa na ku halle. Sere ɲa na ku halle. Nangiri gelli Afrique na du kita baka honxullu maxa yi. 1960. Ado o ga kota be di lenki. 120 gajaŋe ke ɲa ɲa Afrique noxon di. 120 gajaŋe ke ɲa ɲa Afrique noxon di. Ke su, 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 i wa halle, honxullu ku wa halle. I ga nta munda, kane ya ketene moxon be. I ga na tu nanti ke i manke kundu. A ke ŋa kebe murun Afrique dangani, ke ŋa na tu ita ken ni xeeri ɲa yi. An ke ndan xollon xoro. Ke ɲa ni Docteur Arikana ga ti, i wa kanna de, hibe ga ni Benin xa président ŋa. Hakati be a ga ti Français nu ndangani. Xa ga ɲi, xa ga da ku xalisu benu xoro baka Afrique wure ni denge France ya. Bawo i ra ko nanti 500 million dollars. 500 million dala. France na ke ɲa xirini kata i duwa na mbogo Afrique jamanu benu i ga mariya. I na ke ɲa xirini kata duyi. A ti i na n sage, i na kunca gandi katoy. Donc ta Arkana ti, ke yaxare kundu, a ke ɲi United Nations, duna kaxo xore be, konpe ŋa Amérique ɲiyen noxon di, a siginte ɲi ambassadeur ŋa Afrique dangani no ŋani, AU dangani no ŋani. Xa gella ga joppe nda waɲari bogu Afrique imanko kudo, kin xenay dunko imanko ŋa. Kundi menu digamu malingi o kana o ku torondi. Bawoni, a hakeni gundu benu waɲarni, i jamunta ken noxon di. I da maɲi dabari, i da ken konko bakano na yaxare ke bo ken place ya. Xar ke kuma yaxare ke naxani sitinte ɲeni siri, siri, siri. A ga hanqene Afrique dangani. A ga munu o na ɲa bane. A ra ke ko nanti, o na ɲa bane Afrique noxon di mono o misale ŋu toxo Israël hakeni moxon be ya. Afrique remu benu ga jaman palle. Miyan ka ho me hinan nani. I na tu nanti i ga giri noqu be. I yan ciri na me sembendi, i yan ciri na hakala hakala xoyin dabari. On siri mani xa dabari ni kara. I na ke bogi men noxoni nanti i ga noqu be no ɲani i karani. Xa ga lemu benu saranu ŋani. I ra nta ɲana ku benu i ga ri ɲi no ŋani. A na xo an ga tini, o Soninkan xano ga tini, xungo ŋa dala jindi moxo moxo a nta ɲana kine ŋa. A ti na xo tamari tinge ɲayi, hanke ga na daga kundu, i na wardo ku ŋa. Hanke ga na daga kundu, i na wardo ku ŋa. A ti i toxo kundu ɲayi, i nta kudi, kudi hiri. Xo su da wari moxon be, lenki, Amerika ɲin noxon di, hatambinu ŋa hinne ɲa moxo be noxon di, gelli, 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 koma xun na ɲime. Har ke xomuna hatambinu pinna tampiye ɲa di, i hinna loxon taxu ɲa di, honxulu ku hinna fatan fansiyen koyini, ku hatambinu benu, gelli gelli xoxonu ga sare dingira be, i hinna fatan fansiyen koyini ya. Ma i na ko nanti, Hatan bindun do Afriki soronŋa, kayini kubenu ga Amerika ɲen noxondi a do honkullu tananu banŋenŋa, nanti the year of return. I wa munda i nan sayi kata i la sirinŋa. Ho gabe joppe, i gi hudin xorno, nde taxu Afriki noxondi. A su ntarni, xayra jigi nanti, ho gabe leyin kotanŋa, i hammin taxu ti ke, nanti i ga noxu be, jamunti maxano, i na jabu kita mene ke ni Afriki noxo gade. Xa kubenu ga Afriki noxondi, moyeni bismillah hina. Moyena yaxa siren koya. Ma moyena killen koya yaga tunu ride moxo be, o dina taxu, o dina Afriki raga, o dina golle. Xa da ko nanti hibe gada Israel denge kane. Ken ni Israel mo benu ga jaman palle. Yandi yimmen taxu Israel. Yandi haqil haraxiyen dabari. Yanda i jamani kerega i hamminŋa. Na wari nanti i yaga masigi halle Israel nta ɲana. I da ke hammin taxu ŋutu, i da ɲaxa lenki lenki na Israel wala, a ga ɲi seyi nduro ɲayi, ho ga ma ɲi bireni ɲen noxoni lenki, i da ho birani no ŋani lenki, ya keni lenki ga duna le ke ŋutu, a ti ma Afrique na kari men noxoni, a ra mo benu ga jaman palle, i na keri men noxoni, xo na digame ke le kata o Soninkara yi, o Soninkara lenki, Alla da xeeri ɲango dangani, Alla da siye ɲango dangani. O terano ŋa lenki, alhamdulillah, i ga noxu be lenki, i ga ri kahina yimmen taxu hoxoyi wa dabarni. An ga no o de bu kuraga, o mansa kundanu haykeni, a ɲa loptani yeba, o meno yimmen taxu nayi. A ɲa jiŋe ba, o meno yimmen taxay. O misirunŋa, o meno yimmen taxay. Nda wari lenki, debun noxondi ga joppe ni killu ɲimen konkrik. Xa hay kontro noxu bane. Nke le minan pakale ŋa da kebe kininŋa. Mona here xara, o na holla xo ɲa kiriye te o debu ku noxondi, xeeri ŋa bakati kunŋa. O na ɲili kunxa kappo kite maxa. Tonŋu ɲani, o da gollu benu dabari, o da golli xoro ɲa dabari. O ga nta xo na tona masa kunda terinka. I nta ɲana, o na debun payi, kubenu ga ti Soninkan debu yi, i ga ra mansa kunda terinka harsa i ga moxon be. A do kubenu ga giri, nuna xane ɲetu. Nanti masa kunda, o na tona kuɲa terinka su, illen karono ya, o ga xeeri be noxondi. O na siri mani xa dabari lenki, goɲe la xota o nan kiriyeti. Nanti bane koti, lemun tarigene golle, lemun tarigene golle, kam moxo bane, goɲe la xema dabari dangani, ya gollini hibe noxondi. Awa kun goɲe la xo noxondi, xa da furun kompon dabari lenki, jaman lagari ga furunun buyini alhala be noxondi, kundi gollo no ɲeyi. Xa da selimar rango ɲi soron dangani, i nan taxu, i na kuncu golli, kuncu ni selimar ro ɲeyi. Tuwaxu ɲambugu lenki, tuwaxunu benu an ga tu nanti o ga ɲi bireni alhala be noxondi, kumbire moxo nta ɲana sasa. Xo docteur xore ŋa da ko moxon be a yagani Patrick Lumumba, a da ke ko nanti o na maxa taxu nanti moga kamenji ɲa tirinkana. Lenki senga ti birene kamenji ɲayi. Miskina xo ɲanan karni, dulle ɲanan karni. Bawoni jibe ga yan kana sasa. A hiti ke mejiya soxe ga lawa ɲana ken noxondi. O na hay lenki boholu ɲan coxe do o gunnu kuyi. Gadini xoro nan dabari, o na mbire, o wa kebe soxono. O na maxati, o birene, o nta kebe soxono. Bo lenki Afrique na hoɲa yigana, o ga nta kebe soxono, o na hoɲa soxono, o ga nta kebe yigana. Kena digamu ɲa noxondi. Project gabu ɲana noxondi, o na kunda bari karani, o ga laba bireniya, o ga laba dumu na hana bakiya, a na ɲi xeeri kama girti karatanani, o ga laba taxunu, kunu xa ga opportunity ganti daga noxotana, si ganti daga noxotana, i xana katu kulla gana, i ni golle. Ke muro say kata, o masalan kanga ke ɲagani. Ke bone be go maxa yi Afrique noxondi, ke ɲagani gajangu do torore saxo benu ga jamane ke noxondi. Afrique tunnu ŋa da ko nanti bati katama 120 gajange ke ɲa gilli 1960. Sine 1950 na taxu o ga kota be noxondi. An ga na hay lenki gajange ŋa da sire be kari, gajange ŋa da noxo be bonondi, a semben xore ɲani. Gajange ŋa jamane a na sagana halleya. A na xa killun bonondini ya. A na xa kitaraxun cuwa bonondini. A na loptanin kanun bonondini ya. A na biren xotondini ya. A na soxen bonondini ya. Gaɲe ŋa ɲi jamanu be noxondi, xa da misali ŋutu ya xa ni hay. Sierra Leone hay ken a ga ɲa moxo be di lenki. Liberia hay ken a ga ɲa moxo be di lenki. Soro ŋa yitini Libya, Libya, Libya. Libya na kam moxo lenki. A ra saga halle. Libya te la keta tangarge sini ga ɲi moxo me nan kiɲen ŋone a xotono. Liberia hay ken ni lenki. I ga ɲi moxo be, i nan kiɲen ŋone a xotono. Sierra Leone hay ken ni. South Sudan hay ken ni. Jaman gabu, gabu, gabu ɲana di Afrique noxondi gajaŋe ŋa di saga halle. Gajaŋe ŋa, a na xota ɲa ritini. A na yonkinu ɲa kasarana. A na balawon bane kota sarana, ta xere sarana. Ken sabu dangani, ku gajaŋu benu ga ɲana Afrique noxondi. Terroriste nu benu ga Afrique noxondi. Ku su ni sabunu ɲayi, i ga ro saga halle. Xa ŋa na kesu hay, an na walla a tiŋe ngiri kare way. Ho a na wure i ga tuntuni, i ga na munda a nan kara, a ga ileni tuntuni xadi. Xa ŋa na kun jaragi moxo moxo, an ŋa wo yimmanko ku xa jaragini ke ɲa ga ni African Union. I ti haqqati yogono, an ti na est-ce que African Union wa di yimme ba? African Union est-ce que i wa di ba? Haqqe harsa i ga kori yaxe tunu, ku ga ɲaŋu benu ŋa kutini Afrique noxondi, i ga kori solle sotini kuyi. Geli European Union na kay, xaramu gajaŋe na minna sasa. Xa gelli, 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 a ga ɲi OAU haqqati be, Organisation of African Unity. Nana taxu lenki i ga na ɲa AU ya, hari ke xumbane. Ya kortuni gajaŋe, gajaŋe nti ŋa na koti Afrique noxondi. Ha? Serenta ken kara haqqati tu. Libya xallen pay kori yaxe tuni ken. Ku Boko Haram na kori yaxe tuni ken. Cameroun xallen pay, English speaking area ke, i kori yaxe tuni ken. Afrique gajaŋe ŋa no xosu, a na sinan konti gabe, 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 gabe ɲa wutu. Ken ti ŋa mi sega kalla. Mali hay ken lenki, Tuareg ku ga no xobe lenki, har ke xumbane, yaxe kori tuni kun xay. Gajaŋe ŋa, an ta xeeri sarana, i ti gajaŋe ndo torori saxo, awa Afrique sababu noxondi, ke be ga da Afrique toxo halle. O na ro a hillandi noxondi, ke ɲa ga ni corruption. Ken paga kori kitini ken xay. O ga na ti corruption, anglais xanne ɲa ni, do kinu benu ga dabarini Afrique noxondi, nambaranto benu go kane, i ga duɲana xo kuɲa ken no o demandano ŋa, o yimmenu remmu, o ga saxu ku benu ŋa, o yimmenu kananko, o ga ra ku benu sugandi, o ga hanke da, o ga wike ŋa, wara dangun timidi batte ŋa. I ga taxu, i ga maxa hammin taxu Afrique xibare. I ga maxa Afrique xibare raga hiya. I ga maxa hammin taxu i soron batte ŋa. I ga na ti lenki har ke xumbane soro ɲana o karanu. I kumpinna minni gedin jiɲe. An ta saxa ŋa. An ta rona ɲimen noxon. Nda Gambia député yogo terenka. A ga interview ŋa. A ga ni Honorable Mahanera. Wallahi, gelli gelli a do baro taxe. Haraxundi be ga ro député n kompen noxondi. Haqqati won ke ga ro député n ko hayni mpate mbakka me da. Haqqe i ga mansa kunda tolongoni na ga ne kille ŋalla. Haqqe i ga bakka o do honkuran na ga i ga hinun koyno yi, o ga nciri ɲana ɲammoxo be noxondi. Haqqe i ga hanqene i soron dangani. O ra jigi Afrique député nu na i na ɲa. Mais i nan xoto kunduyi. Député benu ga hinna ɲambola xo ŋa député n kompe ke noxondi. I nan cini na kuɲa ha i na ɲaxe di batte ŋa. I na tu nanti i daga soro ɲa dangani noŋani. I nan xarti soron pa mera hinu ŋa député n kompe noxondi. A da ke ko nanti an ga na kiɲe i ke tundu ŋa. An ga tele loptani kan noxondi, wala tundu ke monco hake ni golli loptani bane noxondi. Yaxaru ŋa sarne kompe be noxondi, an ta dangini baro sikki noxondi. Hari ji ma ɲi ken noxo yi me, a ke ŋa ɲi taxu haqqati be, hari ji yi me ma ɲi ke loptani kay me ŋa tini pompe. O man sago nan kun haqqati yogonu, haqqati yogonu, an ta to ŋa har digame be me a kita na koni dangani. Bawo an ga na tanga digamunu, an ga tanga digame go koni, go na xosal daga nda masa kunda ke koniya. Ti i ku ŋa honnini be kita, ti i ku ŋa place be. A tankallen xoreni. O député nu ku lenki Gambia noxondi. I do naxani sitiye ŋa me de. I do naxani sitiye ŋa me. Inta ministre nu ku toxono o kananku kon député n kompe ni jamane ŋa mene. Ke ŋa felita xaso haga feli a kunu. Ke ŋa felita xa feli. Ni ɲa xo keta ke annabi ɲimmu ɲa ga ni hani de. I nanu ŋa ni golle ɲa yi. Minan telenŋa, mi ga ra i ga kebe no wani mina ke ɲa ɲa. Ku dukkinu. Na marenti tongutu ni rondi palasinu ŋa. Ke an da Afrique saga halle, wa kape sababunu ŋa. Ku ŋa ra Afrique saga halle. I da ko nanti, ken ŋa ŋa na hay dukkuni benu ga dabar no masa kunda ke me noxondi de. Hedi kitu ɲami soro yogo ni no ŋa ni. I ti police nu Afrique noxondi. I ya na su kamma na dukkinan dabari. Holla xebe ga masa kunda ke noxondi a ga ncagu dukkinŋa nambara. Ken ni police nu ɲe. Xa i tanga nan kite mi police nu ŋa nan kite ni jamaane lemun xay de. I ti lemunu ŋa i ga ra wara do bore ŋa. I da wara kampi moxo ɲe. I da wari jamaane lemun xa ya xen noxondi. I da wari jamaane lemun ɲa xen noxondi. I ga ɲangodi sere su yi, n ke a simana ɲangodi Soninkara nan xoto seren cu xa yi. Xa wo xa na linŋondi kitten di, bawo na no masinŋa narta, a na to an tirindi kati, walla an da moto ŋa na ti, n badi, boy, ɲimbuda wa, n debe korontori na ho gusa na ra kitten noxon di. Ken seye nan ke ɲa de, ke be ga ri ni seye ga nta ken dangani xa. I ti ku su ni sababunu ɲa yi, hi be ga ra Afriki mansa kundanu, o ga kori kane kitana, Afriki jamanu i ga hina sageni halle. I da ko nanti, holla xibaaru i ga ti kunda ŋa ni Transparency International. Kunda ko nanti Afriki mansa kundanu, i ga kori i jamaane lenmun pakken kinni, i ga kori jamaane lenmun ŋa la palasi ke be ga ra tu nanti, i nan siri, i nan sege kamundiya, i sagondi lungu, i xa na ken kita bire moxo nan neho, alhalon nan paraxi. I ta ga kori ɲaana. A sababu ŋa ke corruption noxon di, a ga talla Gabon daga na kori taxandini. I da ko nanti hi be ga ni Afriki jamaane ŋa, i ga na xencende debari mansa kundanu ŋa. I da wari Afriki mansa kundanu ku noxon di tangare ke ku jamaanu ku naxati. I da wari jamaanu dantanto, a ti be ga ta dangini jamaanu karage noxon di, ke be i ga duŋe ti ya nanti, yes, i jamaane noxon di wa corruption gajana. O na lo Ellen Johnson Sirleaf, Liberia, i manke haqqati be, Liberia ga bogu civil war ndi, ga bogu gajan xote be, i ga da kita. Charles Taylor nu sura ga halle, i ga da kocci sedi nde bari ku ŋa taxu. A yi ni Ellen Johnson Sirleaf. A da ke ko a do a ga da interview kita Mark Doyle BBC. De ke wo ga da hoyen debari, interview debari. Ellen Johnson Sirleaf ti, a ti sado i be se ga ɲaana président ŋa Liberia noxon di, i ga da hinun payi moxon be. A do i ga da korona mi laga. A ti i ga da korona mi laga haqqati be. I ga da wari alhala be ga terne, i ga da wari nambara do dukki be ga terne i jamaane ke noxon di. I ti mine mansa kunde ke su wa xata bakka gollen ŋa. Ho ga ni mansa kunde, i ti mine su wa xata bakka gollen ŋa wo. Ken xaranta ɲaana. A ti haqqe nambara do dukki be ga dabarini. I ke ken ti kita xo mini su wa xata kita. A ti Ellen Johnson Sirleaf ti Afriki ma miskinaxu de. Afriki ɲan xote ke. A ti o miskinaxu de. Korintoyi. Ho honto ɲan xote ke. A ti Afriki ganciri na mare moxo be, na ngolli moxo be. A ta konto ke ɲa. Ellen Johnson Sirleaf. A da ke ko xibar sanken dana wona ŋa ni. A ti lebu be go Afriki ya. Ken ni Afrique ganciri marene alhala be noxon di, a konto ke mare moxo yi. O na kitte ŋutu honne, bawoni o na mundo o na a surondi 40 minitinu karagi haqqe noxo ɲa ti. A sikkandi, o ga na giri ku gajaŋu do ku torori saxu ya, kayini dukkini benu ga dabarini Afrique noxon di. Ken ni tuwaxun kara ɲa yi Afrique noxon di, a ga kori segene nan paraxi. Harsa biranŋa tuwaxu, a do hi be ga ni tuwaxu ɲimme yimme, biranŋa kun naxa. An ga na yi Afrique jamaane noxon di, a na loxo jamaanun di ku benu ŋa ra tu nanti i ga i tuwaxun polla xunŋa, i wurginten ni, i sembenten ni. Xa wo be sagarno ke noxon di, o na xaramoxo yogo digame liti. A ti i ken da tu ma Afrique ɲimme a nta tuwaxu munda ba, ma nta tuwaxu baleri ɲa tu ba, ken ɲa ndi ke jaxali. Bawoni, ku benu yimmenu ga ni tuwano ŋa, o ma kawa ku ɲimmenu yi. O ma kawa tuwano ɲimme yimmenu yi Afrique noxon di. Ken ni o lebo hana ɲa yi. O ga na ti o ma kawa tuwano ŋa. An na walla haro kanu ko, o na misali ŋori Soninkara yimme. Lemme ŋa sare. Arna ɲa tuwana yi. Na hasi habanu ya. Na hasi kisimanu yi. Alhamdulillah, lemme ɲa tuwana ŋa, a xara, a diplôme kita, Alla na dema, a daga Sudan, a daga Egypte, a daga Saudi Arabia, a da degree nun kita a ri. A ke ŋa na yille kata kun coroyi, kun caranoyi. A ga na ti xa maxa daga kundu, xa daga kundu ay, a nta yagunuwa, an do kuɲi kediya. An kisimanu ɲa kundu ayi, an ke ni mbuci ni ma, an jaro kite ke ari, an xoro kite ke ari, yagu loxe ɲani. An da wari. Ka ga bogu kabe yime di de, a ga bogu qabila yime be noxoni de. Kumpinano na daraja bakay, yana qima bakay, yana rogono hina. An baro to anun cu herego. A su herego. Su do debu ŋara. Su do jamanu ŋara. An ta xunno kammo. An ga mundana kubenu fahamundi. An ga tira joppana kubenu kumma kawa ŋa hina. Kumma ndaro. Iman palasin kinanga. O tele kani kammo. Kelinga kiɲe ke golo ki digami. Ngilu ŋare wo Soninkaremi. Bawni tangana pare na misale katu. Aw ta ɲimme a kamma hinan nani. Kembiro na jondi karama. Afriki toxo ŋa le hala be noxondi. I ta nan siri nan paraxiya. A nan siri a nan paraxiya. Bawoni, toxo ke duro yi duro ɲimere toxo de. I ti ma toxo ke do mecce ɲandaga do me. An ga laba duna hanan toxo ke ne toxo kawanti ke bane heti. O ɲa mundo na United Nations Secretary General ke digamu ɲugonu riti xa hakati lixi yendangani. O na jondi nde bari karama. I da ko nanti bira ɲana Afrique maxa har ke xumbane. I ganti na tuwaxun polla xella ga i na wurgi, i na kahu. Jama lagare ga tuwaxu murunu ala hala be noxondi. O xona tuwaxu muru ke moxo mbananne. Kani nga to député nu igo ndo drogote nga ma i ga hankane, nan xaru, nan ŋu kata ministre nu benu marante nga holla xo nga na lebunun ko ya kubinu go tundu nun noxondi. Nanti ni jonko ya. Député go da ke ko nanti an ga na kiɲe i député, i tundunga. An ga lemunu ɲini, i ga mana ngardinge ɲa noxondi i ga xarna. O nan katu valeur ro tuwaxunu kuyi. Na ɲi le kata Soninkara xadi. An ga kiɲo Soninkan debu kuyi lenki. O ra ko nanti siyen ŋodi. Xanna walla xabila sudi madrasan kallemme. Xabila sudi madrasan kallemme. Koni tuwaxu ke heti bane koti lemu na taxu classe noxondi i na meɲi a ba ta ken peti tuwaxu ke bane. Tuwaxu ken siriya a na kita a ho senni ɲa kebe ga xarawuni a ɲa siriya yi a fahamunde na wa golle ketu na nata de indi usasi ga kunnu kunu narti kunnu peti. A na lemini ŋa raga katama kompo tumundi. An ga na kitaben caxunda wure a ya xenge a ranta xarana. Xo United Nations ga da ko moxon be. I ti da wari nanti taxanden dabari Afrique de mu benu ga ɲi taxunu kan noxondi i ga nta xarana. I da holla xengo ɲina o ti gelli 2000 kata 2007 i ga da kanjende be dabari. I da wari nanti ken taxande siri kamin noxondi haqqe be ga ɲi taxunu kandi i ga nta xarana. A su da kelin ga ta watele xara. I ti xa kumenu ga tele xara. Est-ce que i ga ɲi kebi ga tini kebi da tuwaxu ɲi memere ken kitaba? Bawo na wala lemine na kata ma sino naxati classe naxatandi, an ga na lenka cenkine na tana xara ranta xarana. I ta ŋa sasa yille ŋa ken xaranŋe noxondi. Nke yi me seda yi ŋa ɲi xaranŋundini Bologne ke noxondi. Ɲi xaranŋundini xarlanka yi hari ŋa ma xarlanka ke toxon ko. Kompo tumundi. Kompo tumundi lemunu i mara sankanŋa. Hurufu ke ŋa da saha, ŋa di tirindi nanti ke ni mani, an ga to, lanta sirinde. Ke ni, an ga na kiɲi, i ti sa, sha, so, kunda ga na nda kuɲa sa. I ti xo, i saha ni moxonu ko anta bana ta, xa si ko ni moxo bane kompo tumundi. An ga tu yella ŋa xaran kompo ŋa. Est-ce que Soninkara debu ko na kayi na xaran kompo banen cigindi? I su di kitten kini me ken xaran kompe. Wallahi o ga na to haro na ara, o na xaran moxo ɲagirindini, dingira be ga hari Saudiya de. I da ba sponsor na taxundi. Xa o de mun paga xara, o gidanu xara, o habanu xara, Saudi Arabia nu, Egypte nu, i di degree nu. O tonti i di ke ŋutu i ga taxuno i menu debu noxondi i nan xara. Ye. An ken di sere nan taxu kebe di degree ndi diplôme ndi PhD nu tankene ken tuga 1500. An kene ken tuga 3000. Ken na ana mani da bara 3000 noxondi. Monan fere o tuwaŋano kuya. O tuwaŋano ku monan feriya, o ni taxuran kiniya, ene kar taxuni no Soninkara na. Awa ma kenjene barante gemme. O na ku marasa lemu karakarano debu kuyi. O na nkayi debe bane, o suna, o na marasa nka dinga bane sigindi. O no yimmen taxe xara moxonu nalli, kitabu nan kini. O na jama lagara noxondi, computer nu nan xobe. Demandu nan dabari xaran koppe ke no, o wole munu ŋa la sanse ŋa do ga to, o na jamane su, o na mara no ko so na marna. O hataji tuwaxu ɲa harsa de. Nanti soninka xummenta, soninka xon kebe a hakino firni de. A hayo firni de. O ga fanna be harsa o hinna tuwaxun polla ken fanna ɲayi. Na koy nanti Afrique tuwaxun polla ken fanna nan siri a nan yuruwe harsa. Yaxe nan siri tuyina noxondi mansa kundanu nan siri i na i du kini tuwaxun polla ken ŋa siri a nan sembe a nan paraxi. Tuwaxun ŋa ɲi murni nan xaso moxon be na koy nanti jama lagare gari. Ken tuwaxu moxo kille nan siri a nan paraxiya. O na technologie nke ɲa noxondi, lemunu nan siri i nan sembe ti technologie njoranŋo ŋa xarankonpon noxondi. Lemunu nan siri i na jaganden dabariya. Ku jaronŋu yi demani i ga jaganden dabarini, i ga bakka higabe xala, hibe ga wurno duna noxondi. Lemunu nan siri i nan bugu me seda xarankonpon na ɲi i na me xala hini yogonu noxondi, kebe ŋa koy nanti a gi demana holla xo kuna ɲurube. O na ro xada ŋa ni docteur digame noxondi, a toxo ŋa ni Adi Jombi. Ke kundu a ni kananke yi Governance and Public Administration Division at the United Nations Economic Commission for West Africa, for Africa rather. Hakati be ga digamu seneniya. A ti Afrique ma hataji tuwaxun kundun kundun ŋa de. Afrique do mun ŋa hataji kebe xarankonpon noxondi, ken ni tuwaxun do mecce ɲa yi. Jama lagare technologie ke i nan siri i ni i gorin katu ti ke ɲa yi. I na katu kappe duna xarankonpo benu i ga me xosonden dabarini. A ti Afrique hataji ke ɲa yi. Ke tuwaxu be ga wo maxa, o ke, o tuwaxu moxo, tuwaxu muri moxo be go maxa yi, o nan siri, o nan paraxi ken noxondiya. Moxo gadi xada ŋa ni, na ken bugu mini xada, o ga na yi saharu murnu Afrique ganciri xaraxini moxon be, na koy nanti sahare be ga Afrique do ke tuwaxu muri moxo ganciri, a nan paraxi alhala be noxondi. Xa o na xada ŋi katta hibe ga ni Oba Diesa Mbaga digamu, dingira be ga ni xibaar sanxendenka be ga ni The African Exponent. A da ke digan karondi, Julayen xason 14 sini ŋa ni 2015. Na koy nanti i ga da ximanin dabari Afrique tuwaxun tere moxo ŋa. Haqqati be United Nation ga taxu na hamera hisa xuli nanti i wa munda katta na wutu sini 2000. Katta sini 2015, digame ke noxo nda ko nanti sini katta 2000 ɲeru kempeti. Na wutu sini 2000 katta 2015. I na wari lemunun tasiri nan taxu kandi, i go kawu yaxa neyba, a su nan ciri, a ga xoto moxo wo moxo, i ga tini be dangani primary school, ne semana arabun kari kutini ibtidaiya ɲeba. A ga xoto moxo wo moxo, na wutu kompo hana katta kompo tumundi, lemine sunciri an na ke ɲama. United Nation do ke hamira hi be i ga da wutu i ga da saxondi. I ti i ga da korosindi mpayi na wutu sini 2000 katta 2011. I da wari kame su noxondi nanti a kahi, a ga ɲi 83 yi, a ra katta ma 60 pasenti lemunu benu, a na ɲi i ga bokka xarankonpen noxondi. A na ɲi kun lono xarankope ke, kun lemunu benu ga rono xarankope, a na ɲi a na loxo keta kamen noxondi, nanti lemine be ga taxunu kandi. Xo kamen noxondi, pasentun 11 ko tan taxunu kan noxondi, i ga tele xarankope ni, xa 60 pasenti, ken cu wa tele xarankope ndi sasa. I ti ra wari xadi, lemunu benu ga rono xarankope noxondi, na xosa i xaranŋen kutu, i ga nta xaranŋe ke timmandini, awa ken noxondi, lemunu na ro xarankope noxondi, i yogonu sararo ni bagandi dalli xulle kamma su heti, lojuru kamma su heti, ke be ga na koy nanti, lemi nanti a na xaranŋe ŋa ra, i na bagandi kundun kundun ŋa ga fudan fudan na kanu ku noxondi, i da wari nanti ken xa taxandi siri, bawoni, i da wari a ga ɲi, i be ga tele katta ma 200 000 hadamarenme, ke ɲa ɲi i ga baka xarankope noxondi, a na ɲi dalle kamma su heti, i ti sini ŋa ɲi 2011, i da wari ken da katta ma 50 million ɲeri, i ti i da wari nanti taxandi le kono, bawoni 200 000 000 ga ɲi bayini, i ga nta xa tele xarankope noxondi, haqqati be i ro halle i ga xarankope ke kutunu xadi, i ti hobo ke ŋa siri. Xa ku benu ga korosindini Afrique, Afrique tuwano benu ga giri, na hike yaxe muru. I ti an ga na hayi Afrique tuwaxu, xarankopo ku ga wurunu alhala be noxondi, i ti hatankalle ŋa duda siri, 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 siri. Bawo ne ŋa daga xaran kopo be noxondi, an ga lemine ŋa, an ga tele kompo yogo noxondi, 130 lemine wa ken kompe noxondi. Ani kompo bane, xaranmoxo bane kipanten pay ken kenga. Kunna toxon kitana kam moxo bane. 130 lemine ga taxunu kompo be noxondi. Xaranmoxo bane yan ci kon xibaren ŋa. I ti yaxe nan siri murni kuncu ka humanten ŋa. I da ko nanti bawoni i ga masa kunonu ŋa fere be rono ku xibaren noxondi. Nangiri gelli demandanon karaɲe ba, nambugu gelli gelli United Nations yimme karaɲe ba, nambugu gelli UNICEF yimme karaɲe ba, nanaga taxu gelli UNESCO nu su karaɲe ba, demandano beni wa kiteni. I ti gada hayi sine yogoni watele kata ma 120 billion kabi wa kello no to a bani koti fannan noxon haqqi i ga munda haraxiye nalli. Xa i ti gara korosindi be wari, xarankopo ku noxondi. An ga lemine ŋalla, sino naxati a wa xarankope ke noxondi. Walla sino karagi a wa xarankope ke noxondi, gara ko nanti na wutu kompo na kata kompo tumundi. I ti lemunu naxati sugadi, an ga leminan bale kitana ku lemunu naxati noxondi nani. A ranta hoho hamunu, a gara kebe xara ranta hari bane konna noxondi. I ti da wari. I ga da yiriganden dabari, nan korosindi, 150 miliyo lemine. Ku ɲa hitele xarankonpendi, a na ɲi i ga n ciri joppande kebe me dabarini xaraŋe ŋa de. Kontinden kane i ga tini mathematics, a do an ga na hongara saxan na xara i ga tini readings, i ti lira kingari 150 lemine. Kullanta an nanti bane kaw bane a na ɲa hillo i ra inta moxo su tay. An ga na one sa, an da two sa, walla an da two sa, an da hillo sa, anti an ga na sikku ka gebe mani mi, inta tu. Inta moxo su hatu kontindi moxo ŋa, inta moxo su hatu an ga na fo saxondi na xara. Keni ŋa ti, o di buku ga na kayi. Na o do ku xarankonpon cigindi moxo nanti xabila su ni i xarankonpen cigindi. O su nan kayi, xo su ga kayi wala loptanun cigindi moxo be. Xo su ga kayi o ga da misirin cigindi moxo be na million ko tila noxoni. Est-ce que o su ga to wa kappe, o na hari i tasi maɲa sigindi a madrasa manu. O wa korona dabarini, o nta korona dabarini, xa mona memu gwa hinannani. O na ke me hamundi mbala do ke moxo be ga Soninkarayi, o na ke mbogono hinannani, o su na ɲa bani, o na tu nanti, o ga na ɲa bani ni, o ga labayi. Ho dabarini kebe ga ka honna hana, ma kebe ga o debun na hana. I da ke ko nanti hara xori nanti di dabariniya. Nan bogu miskinen jamanu kuyi. A na ɲi lemine nan katu tuwaxu sennen kitana. Lemine nan katu xaraŋe dabarini kebe an ga tu nanti a do jama lagare xaraŋe ŋa tele dome. A ɲa jaganden karaŋe ba, keni technologie n karaŋa, lemu nan siri, i na dumun na baka kusu noxondiya. I da ke ko nanti, Afrique lemunu, i nan siri, i na lo kitte a noxondi, kebe an ga na tu nanti, munna ŋa baka xaraŋe ke noxondi, xaraŋe ke halle tono na kite. Xa o ga telle xaran kite be noxondi, o ga telle alhala be noxondi, i ti a wa ɲaana sabuyi, ma kappe sababunu ɲayi, kebe ga na ɲa o wa kori kani kitan harsa bawoni, an ga na mugu nanti dingiran daga kani. An ga na mugu nanti haraxe le dingira ŋa tuwaxu ɲa nda ke ɲa. Tuwaxu ŋa manke dingira su, tuwaxu ŋa manke noxu su. Kana daga intano saga halle ɲani. Hari Soninkara lenki me ke mi hamundi mbala xo be go na xay. Ke manxanŋe be ga Soninkara yimme me mana xani. Tuwaxu ŋa no ŋani. Tuwaxu konto dingira yogonu ya. O nta muno no lo masalaŋe ndi kempete o killeya. Kembire, o ga muno na fanna naxanta di berondi. A ɲani yonkin cahankara. Kenta tongono o gara, miniti njate be sugandi nanti o wa diga muna noxondi. Bawoni o tolo fo keranta yi ho gabe wutu, leri haqqani ta gana kiɲe kengata aranta ho kapayi. Amma hombulo ga kebe o wara dabari tabane. Kembire wasi xarangani gana xonni moga jokki do masala nke kutenga Alla gana dunge o ra xa nuwari, o nta mungunu do o demandano ŋa kubenu audio kenda kiɲa, vidéo kenda kiɲa i xa ga ɲana audio ɲa i na sanqi ado kubenu go demana xadi na sorollo ndi katta daxa key i ganta téléphone moxonto ni subscribe ndi anani, i ga soron demana kubenu ganta téléphone moxonto ni subscribe ndi ado kubenu go demana vidéo kenda kiɲa walla kungana warta i xana la sanqi ni Facebook noxondi, WhatsApp noxondi, soro tona ni le dumun na hana bakka kendi. Ken bire o da xa su wa kuɲi, o ra nta sere baane toxon ko no ku benu go terinkana, o na su su kawmante ɲa kuɲini, o na su kawmante ɲa nuwarini, xa na toxo nanti n ke be hay digamunu kundu, tuwaxun na loxa, a hiti nanti o na su wa to ga taxu ni ro xunde o ga digamunu, o honi ne ke be Alla ga ra xali o yi, o xa digamu to o tuwaxun la ɲira ɲa yi, ken bire xa ga na fotundu benu wari, xa ga na mistake nu benu wari, xa na maxa o raga ti kuy ken ken ni hadamarenmen tabiya ɲa yi. Ken bire o ra ke amuru xa maxa, xa ga no yellanu kutu, xa ga no yellanu kuwari, xa no xiri o ga nomba be rono, fay ke wure, o na digamu nomba be ga bakka, xa no xiri, xa no ro killen noxondi, xa no o ɲamari, ken ɲa linŋono o xa dangani, ken ɲa mpasu, a na ɲi, o ga na killen ŋa ra, o na tu nanti soronŋo halle ku benu gorono killen noxondi, o xa na yille kora sinta lankitana, xo ga ra a kita bakka soronŋa moxon be, i ga hinno walla killen di, i go ɲamarini, i go noxodun xollaxuno, o da xa no wari, watini xa dangani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa xa dangani tariye, wassalam.